word of our God endures forever. Isaiah 40, verse 8. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. God's Word Endures was written by John Blase and read by Stephen Tabor. Isaiah chapter 40, verses 1 through 8. Comfort, comfort my people, says your God. Speak tenderly to Jerusalem and proclaim to her that her hard service has been completed, that her sin has been paid for, that she has received from the Lord's hand double for all her sins. A voice of one calling, "In the wilderness prepare the way of the Lord, make straight in the desert a highway for our God. Every valley shall be raised up, every mountain and hill made low. The rough ground shall become level, the rugged places a plain, and the glory of the Lord will be revealed, and all people will see it together. For the mouth of the Lord has spoken." A voice says, "Cry out." And I said, "What shall I cry?" All people are like grass, and all their faithfulness is like the flowers of the field. The grass withers, and the flowers fall, because the breath of the Lord blows on them. Surely the people are grass. The grass withers, and the flowers fall, but the word of our God endures forever. God's Word Endures, written by John Blase. In the early 1900s, successful steel businessman Charles Schwab decided to build perhaps the most lavish mansion in New York City. Completed in 1906, his Riverside Drive estate took inspiration from French chateaus and spanned an entire city block, with lush gardens, grand halls, and opulent interiors. It stood in stark contrast to the rising apartment buildings that would soon define Manhattan. Despite its grandeur, the estate struggled to find a buyer after Schwab's death. The mansion was too large, too costly, and out of step with real estate trends. Riverside Drive Estate was demolished in 1948. Both the mansion and the man faded away. It's easy for us to point to earthly realities, like wealth, ambition, and mansions as destined to fade away. The words of Isaiah 40 remind us, "All people are like grass, and all their faithfulness is like the flowers of the field." Isaiah wrote to people enduring God's discipline for their faithlessness. After he had corrected them, God would comfort them. What the prophet says about people, grass, and flowers is true. But the truth of God himself, it will outlast man and mansions and wealth and ambition and accolades. Yes, the word of our God endures forever. It's good to keep in mind how fragile we are, and it's wise to remember God's word is everlasting. Let's pray. Lord, your word endures forever, even after everything else fades away. Help us live with humility, remembering how fragile we are and clinging to your eternal truth. May your promises guide our steps and anchor our hearts. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What have you witnessed that has withered and faded away? How does God's eternal nature and unfailing word encourage you? A spoil el kall, omongang, e ng muchel a diak el mukar el sechal el eko er kau. A kall el di import el mei er Belau a uchul a betok e diak el mukar el sechal er Belau er chelechang. Bo dekerekikl el bek el chad e donguiu a date el bla le expire a kall, ngilumel er a uchei er a domechar. Ke mesulang. Aika kid a mo teletelel a eanged me a eolt me a debel Belau er a Monday, May 11. Me a bo domes er a dolech, a kot el kekerei el dolech er a sils a mo er ngii er a 8:31 a.m. el mo 4.8 feet. E a kot el klou el dolech a mo er ngii er a 1:56 p.m. el mo 6.2 feet. Ongeru el kekerei el dolech a mo er ngii er a 8:45 p.m. el mo 3.7 feet. E ongeru el klou el dolech a mo er ngii er a 3:19 a.m. el mo 6.7 feet. E a ngesechel a sils er a tutau er a klukuk a 5:45 a.m. E a kebesengei a buil a 9 el kermerem, me a buil a 1:01 a.m. El chelecha el sils a mo mesingd el kebodel a eanged, e ng ngar er ngii a 40% chance el techellel a chull. A derullel a eolt a ngar er a dims, e mo remurt er a 6 to 12 miles per hour. A damerkel el mo ngar er a 2 feet a mekldidiul, e ngar er a 3 to 4 feet er a bedul a ongos. A kebesengei el mo lmuut er a Tuesday, ng mo ikab el kebodel a eanged, e di ngar er ngii a 20% chance el techellel a chull. A derullel a eolt a ngar er a dims, e mo remurt er a 6 miles per hour. A damerkel el mo ngar er a 2 feet a mekldidiul, e ngar er a 3 to 4 feet er a bedul a ongos. A Wednesday el mo lmuut er a Thursday, me ng mo ikab el kebodel a eanged, e ng ngar er ngii a 20% chance el techellel a chull. A derullel a eolt a bedul a diluches, e mo remurt er a 6 miles per hour. A damerkel el mo ngar er a 2 feet a mekldidiul, e ngar er a 3 to 4 feet er a bedul a diluches ongos. A Friday ng mo mesingd el kebodel a eanged, e ng ngar er ngii a 20% chance el techellel a chull. A derullel a eolt a bedul a diluches, e mo remurt er a 6 miles per hour. A damerkel el mo ngar er a 2 feet a mekldidiul, e ngar er a 3 feet er a bedul a diluches ongos. Tia el morrenges er ngii a record el forecast er a obis er a council. Me mlo mesaul el omekedong. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's guardiancyber19@gmail.com. This is a Republic of Palau Ministry of Finance, Property and Supply Division public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply three each SUVs and one each flatbed truck for the ROP. Specifications for needed items will be available after May 13th, 2026. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau 96940. Phone 680-767-2552. Fax 680-767-1016. Email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by CIP account NTWN CIP Admin 2025. Invitation for bid number IFB 17-26. Public notice is April 28th, 2026 to May 13th, 2026. Bidding period is May 14th, 2026 to June 15th, 2026. Opening date will be June 16th, 2026. Proposals or tenders must be submitted to the Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on June 15th, 2026, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. 2026 Development Symposium. The Ministry of Finance is pleased to invite you to the 2026 Palau Development Symposium, a key event in our annual calendar. Please join us on a three-day event starting Tuesday to Thursday, May 26th to the 28th, from 8 a.m. to 5 p.m. The symposium represents a milestone in Palau's development journey, bringing together government agencies, community leaders, youth, elders, and international partners to collectively reflect on and advance our nation's economic, fiscal, and technological progress. This event is open to the public, and we would greatly appreciate your attendance. For more details, please contact us at 680-488-4441, extension 3074, or via email at mofpalauevents@gmail.com. We look forward to welcoming you to a day of insightful discussions. Thank you. A obis er a Ministry er a Finance a kmal mengemedaol er a rechad er a beluu me a buai el mer tia el tokubets el ongdibel er ngii er a 2026 Palau Development Symposium el mo er ngii er a ongeru el ureor, 26 me a ongeua el ureor el ngii a 21 el kebesengil ongeim el buil. Lomuchel er a 9 el klok er a tutau el mo 5 el klok er a kebesengei el mo er ngii er a Ngarachamayong Cultural Center. Tia el ongdibel a nglai a smerel el mo er a beluu me a buai me aki kmal mengemedaol er kau el mei. A lsekum a mui el omesodel e ng sebechem el omekedong er a 680-488-4441, extension 3074, me a lechub e ke email er a mofpalauevents@gmail.com. Kom kmal mesulang. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions for an external evaluator for the Career and Technical Education and Adult Education Grant for project year 2026. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by CTE BOC Ed Grant, a federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 18th, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2026-30. Public notice is from May 1st, 2026 through May 17th, 2026. Bidding period, May 18th, 2026 through June 2nd, 2026. Proposals opening will be on June 3rd, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide consultation and deliver a system of care development workshop. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by the Health Resources and Services Administration Federal Fund. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 15th, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days, as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2026-32. Public notice, April 30th, 2026 through May 14th, 2026. Bidding period, May 15th, 2026 through June 15th, 2026. Proposals opening will commence June 16th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide alcove model workshop. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by the Health Resources and Services Administration Federal Fund. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 15th, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2026-33. Public notice, April 30th, 2026 through May 14th, 2026. Bidding period, May 15th, 2026 through June 15th, 2026. Proposals opening, June 16th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide an autism spectrum disorder workshop. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by Health Resources and Services Administration Federal Fund. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 15th, 2026. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2026-34. Public notice, April 30th, 2026 through May 14th, 2026. Bidding period, May 15th, 2026 through June 15th, 2026. Proposals opening, June 17th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide a peer-to-peer youth training workshop. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by Health Resources and Services Administration Federal Fund. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 15th, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2026-35. Public notice, April 30th, 2026 through May 14th, 2026. Bidding period is May 15th, 2026 through June 15th, 2026. Proposals opening June 17th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide service as a school counseling consultant for Palau Schools Counseling Program for the project year March to September 2026. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by the CTE Voc ED grant, a federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 18th, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days, as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2026-36. Public notice is May 1st, 2026 through May 17th, 2026. Bidding period is May 18th, 2026 through June 2nd, 2026. Proposals opening June 3rd, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions for a workforce and business educational partnership to assist the Ministry of Education by providing professional development in entrepreneurial skills for PHS career and technical education teachers. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by the CTE VOC ED grant, a federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 18th, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-37. Public notice, May 1st, 2026 through May 17th, 2026. Bidding period, May 18th, 2026 through June 2nd, 2026. Proposals opening is June 3rd, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions for an instructional coach to assist the Ministry of Education in conducting a special education instructional coach teacher induction program for new and all special education teachers for project year 2026. This will be a competitively negotiated contract. The requested services will be fully funded by the MOE Special Education Program federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 18th, 2026. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-38. Public notice, May 1st, 2026 through May 17th, 2026. Bidding period, May 18th, 2026 through June 2nd, 2026. Proposals opening, June 3rd, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide an office space for the Bureau of Behavioral Health program. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by the local government funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 26, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-40. Public notice is May 11th, 2026 through May 25th, 2026. Bidding period is May 26th, 2026 through June 24th, 2026. Proposals opening date, June 25th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions for an international consultant to prepare the adaptation and loss and damage chapters for Palau's first biennial transparency report. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by the UNEP Fourth National Communications Federal Grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 26, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2026-45. Public notice, May 11th, 2026 through May 25th, 2026. Bidding period is May 26th, 2026 through June 9th, 2026. Proposals opening date is June 10th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide services as a climate adaptation and loss damage consultant. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by UNEP Fourth National Communications Federal Grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 26, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-46. Public notice is May 11th, 2026 through May 25th, 2026. Bidding period is May 26th, 2026 through June 9th, 2026. Proposals opening date is June 10th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide services as an international consultant to prepare the GHG inventory and mitigation NCS chapters for Palau's first biennial transparency report. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by UNEP Fourth National Communication Federal Grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 26th, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-47. Public notice, May 11th, 2026 through May 25th, 2026. Bidding period is May 26th, 2026 through June 9th, 2026. Proposals opening date is June 10th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. This Mother's Day, celebrate the strength of every mom. Treat your mother or yourself to health. At Palasia Fitness Center, we make getting healthy easy and fun. Whether you want to crush your goals in the weight room, splash in the pool, or dance your heart out at Zumba, we've got you covered. And the best part? We take care of the little things. Free towels, lockers, and Wi-Fi are all included. Mother's Day special alert! Join us between May 10th and the 15th on any membership plan, or buy for your mom, 15% off. Buy for yourself, 10% off. Visit us at Palasia Hotel or call 488-8888, extension 135. Palasia Fitness, because you deserve so much more. Subed er a kemeldiil me a cheldecheduch. Tia subed er a kemeldiil me a cheldecheduch el oltobed er ngii a Ngirturong John Sugiyama, Ngiraklang John Skebong, Rengul er a Mechuang William Ngiraikelau, Secharkebur Mason Iramk, Abir Dialul, me a Blas Lawrence, el kirel a secherel a ngeleked e ta er kid er a Kennard Teruya Sugiyama, el mla mo smecher, e a kemeldilel me a cheldecheduch a mo terrekaklang el mo er ngii er a Friday, May 15, 2026, el di mo er a Santos Borja Funeral Home. Me ng tuobed er a 7:30 er a tutau el mo er a ikelesia er a Sacred Heart Church, el lmuut el mo er a funeral home er a uriul er a ikelesia, e mengemeldiil el mo sueleb, e tuobed el mo er a klou el olekull er Oreor el ngar er a Ngerbodel. Me aki mesubed er a rebek el chedemam el kim kaukebliil er a bek el beluu er a bab me a eou el daob, me a bo lsebechemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngika el ta er kid er a Kennard Teruya Sugiyama. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Obakerusong Teruo Chiokai, me a Uodelchad Harumi Chiokai Inao, me mkasbesubed kemiu me a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ollei aki mesubed er a Blai er a Ukall, er a Ngiraukall, Obak er a Iebukel Lorenzo Ngiramolau, Dirrengeruisong, me a Kikuko Mochimaru, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ted Singich Sato, me mosubed er a rengalek er a Techiuod e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngerchelong aki mesubed er a Redelchesong Paulus Suei, me a rengelekel a mle Redelchesong Tadao Ngotel, er a Dorothy Ueda, me a Tsuchi Ngotel, me mkasbesubed el rokui el ochad me a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngaraard aki mesubed er a Maderangebuked Tommy Remengesau Junior, me mosubed er a rebebil er kau, me a rechedad er a kebliil er a Tublai, me mkasbesubed el bek el chad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Keraremiou Columbus Sakuma, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a mle Keraremiou Hambret Senior, er a Sabet Kiota, me a rebebil er ngii, rengelekel a mle Imerur Kanai, er a Iechad er a Chebsang Stephen Kanai, Ngirairung Isaac Soaladaob, Imerur Naito Soaladaob, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Mengrang Mechaet, er a Justino Mechaet, me a Rolmii Mechaet, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Laurentino Ulechong, me a ta er ngii er a Felista Ulechong, me mkasbesubed el ongalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Melekeok aki mesubed er kau el Ikuko Oketol, me a rengelekem, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngersuul aki mesubed er a Obak Sidney Eichi, Rechebkau Cecilil Eldebechel, Dirrakeuis Marcelina Roduk, me a Madraskesuk Gabriel Uasisang, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a blai er a Ngermechuu, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngardmau aki mesubed er a Beou Chedemei Obak er a Irur me a rebebil er kau, Ngirkebai Joshua Kumangai me a rebebil er kau, Albert Ngirmekur me a rebebil er kau, er a Sabet Ngirmekur, me mkasbesubed el ongalek me a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngeremlengui aki mesubed er a rebebil er a Mengesebuuch Yoichi Rengiil, me a rengelekel a mle Dirremengiau Uodelchad Iramk, er a Mary Iramk, Ngetuberai Madelutk, me a Stanley Iramk, me mkasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ng dirrek el sbadel a rengelekel a mle Rengul er a Mechuang el Ngiraikelau Beouch, er a Sisinia Osima, me a Rosania Abia, me mosubed er a rokui el ngelekel a Beouch, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Haruo Wilter me a rengelekel, el kmo mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngirturong Yamasaki Rengiil, er a Oingerang Rengiil me a rebebil er kau, me a ileakl el subed a mo er a Rengiil Medalarak me a rebebil er ngii, rengelekel a mle Ngirturong Masao France, er a Ulebeduul Fabian Ingu France, Legislator Elvira France, me a Delora France, me mosubed er a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirremengiau Isebong Serek France, er a Ebil Kadoi, me a rengelekel, me a rengelekel a Itong Madrangchar, er a Clarissa Simon, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Rechemang France er a Julia France, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim e dekaingeseu. Me a rengelekel a Amboi France er a Patricia France, me mkasbesubed el ongalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngirturong Lawrence Otar, er a Lela Adachi, me a Momoyo Adachi, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Dirainglai Martha Ngiltii, er a Blorang Ngiltii, France Ngiltii, me a Godines Ngiltii, me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiratmab Beouch, er a Speaker Noel Ngiratmab, me mosubed er a rebebil er kau. Dirrek el sbadel a rebebil er a Ngiraklang John Skebong, er a Tamol Skebong, me a Esther Skebong, mkasbesubed el bek el chad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Mitsko France me a rengelekel, rengelekel a Iolsau Samuel, er a Dilchur Watanabe me a rebebil er kau, rengelekel a Kusiko Heinrich, er a Oscar Heinrich me a rebebil er ngii, Haruko Remari me a rengelekel, rengelekel a Belbul Tekiosi, Dennis Ngirongor, me a rengelekel a Yohaina Ngirongor, er a Jennifer Emiuo, me mkasbesubed el ongalek e mei me dechachelim. Dirrek el sbadel a Margaret Renguul me a rebebil er ngii, mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngatpang, aki mesubed er a rengelekel a mle Rechiuang Demei Otobed, er a Delegate Lee Otobed, Doctor Ulai Otobed me a rebebil er kemiu, rengelekel a mle Rechiuang Emesiochel, er a Amania Emesiochel Ngiraikelau, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Imeliik, aki mesubed er a Rengulbai me a Dilrengulbai Sariang Tmatk, me mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Dirraklolblai Kioie Etpison, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Elena Oiterong, el kmo mkasbesubed el ongalek me a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngika el ta er kid. Irrai, aki mesubed er a Rechuld er Ngerngas, me a Rebechall Takeo Ngirmekur, Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, me a Ngmal Miotel Kloulchad, me mosubed er a rengalek me a rebek el chad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a rengelekel a Bersik Santos, er a Steven Santos, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Oreor, aki mesubed er a Ngiraikelau Sisko Gibbons me a rebebil er ngii, rengelekel a mle Mirair Gabrina Ngirmang, er a Greg Ngirmang, me a rengelekel a mle Mirair Antonia Orrukem, er a Milong Orrukem, me a Adelbai er a Tang Allen Sid, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Mengior, er a Rosania Iyar, Elmer Iyar, rengelekel a mle Dilubai Faustina Mear, me a Ngiramerkos Domin Ngiraibai, me a Adelbai er Ureor Bernard Ngiraibai, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Ngirturong Sulial, er a Kioko Rengiil, me a Misako Ngirboketereng, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Me a rengelekel a mle Ngirasibong Recheked, er a Madraisau Recheked, el kmo mkasbesubed el ongalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ilong Isaol, er a Isidora Isaol, me a rebebil er ngii. Rengelekel a Kesoaol Tkel, er a Rosemary Mersai Olkeriil, me a rebebil er ngii. Diraidung Sandy Toribiong, me a Ngiracherang Satoru Adachi, me mkasbesubed el rokui e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rebebil er a Abir Dialul, me mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rosang Serek Sugiyama, er a Singeru Sugiyama, Lucy Sugiyama Olkeriil, ngelekel a Ngirturong John Sugiyama, er a Jennifer Sugiyama, me mkasbesubed el ochad me a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a rebebil er a mle Espangel George Kebekol, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Beliliou, aki mesubed er a rengelekel a mle Obak er Delolk Isao Singeo, me a Balang Ulang Wong, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngirakidel Joe Kiramur, Dirakidel Martha Kiramur, el kmo mosubed er a rebek el chedad er a blai er a Kidel e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Obak er a Mengellang Haruo Esang, er a Renguul Donald Haruo me a rebebil er tir, rengelekel a Diribukel Smau, me a Mayumi Keibo, me mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kemiu el ngelekel a Rideb er a Louch, me a Dilsebsis Kikuko Ngiraingas, me a Edelach Roman Rideb, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el dimlak el medung a ngklir a bo lsebechemiu e di mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul e ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid er a Kennard Teruya Sugiyama. E a mo diak el sebechel el mei e di dekelatk er a nglunguuch. Me a Rubak el Dios lobengked e lomekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesulang. Signed, Ngirturong John Sugiyama, Ngiraklang John Skebong, subed er a kemeldiil me a cheldecheduch. Me tia subed el oltobed er ngii a Ebil er a Iungel Doctor Ulai Otobed, Chebas Paul Ueki, Uchellas Ngiratumerang, Buik Chebas Wilson Ngirausui, Mial Pascasio Oiterong, Rengechel Simon Derbai, Lormans Otobed, Victor Kumangai, Douglas Ueki, Governor Brownie Simer, Madrainglai Chemelakl Oiterong, el kirel a kemeldiil me a cheldecheduch er a Kennard Sugiyama, el ngelekel a Senna Asuma me a Edwin Sugiyama. Ngka el ta er kid er a Kennard a mlo smecher er se er a April 28, 2026, e mla mo terrekokl a kemeldiil me a cheldecheduch el mo er ngii er a Friday el May 15, 2026, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai er a 9 A.M. el mo sueleb e mo medakl er a klou el oilekull er a Ngerbodel. Me aki mesubed er kemiu el rokui el chedemam, el chedal a demam er a Oiterong Ngirolkumel Temerad, me a delmam er a Sariang el Wais Oiterong, me moitii a chelsengmiu e mei me dechachelim e dengederii ngka el ta er kid el mo er a kemanget el ulengull. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Redechor Isimang Bandarii, Ebil Ungireng Takao, me a rengelekel a mle Redechor Mutsuo Delkuu, me a rengelekel a Obkal Taro, me a rengelekel a Remeldil, me mkasbesubed el rokui e mei me dechachelim. Aki dirrek el mesubed er a Obakerusong Teruo Tiokai, Uodelchad Harumi Tiokai, me a Esebei er a Kedung Edwin Tiokai, me mkasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dechachelim. Ngerchelong aki mesubed er a Obechad el Tebechel Stomu Mochimaru, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, Obak er a Iebukel Lorenzo Ngiramolau, me a delal a Bulai Kiku Mochimaru, me mosubed er a rebek el ngalek me a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirailild, el ngar er ngii a rengelekel a Sariang Mai, rengelekel a Lomisang, rengelekel a Tutii, rengelekel a Namiko, me a rengelekel a Yosiro. Mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard aki mesubed er a rengelekel a mle Mlechei Sariang Besebes, er a Ngiramedalabai Harry Besebes, me a Benardita, me a rebebil er tir, rengelekel a Subris Ermang, Ratkoel Dulei Subris, me a Theodosia Kuartei, me a rebebil er tir, Erika Remengesau, me a rebebil er ngii, me a rengelekir. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Pkoi Ulechong, er a Ferista, me a Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong, me a rebebil er tir, me a rengelekir, e olengit me mkasbesubed el rokui e mei me dechachelim. Ngardmau aki mesubed er a Arurang Sakai Ngirokebai, Berta Ngirokebai, me a Katsumi Ngirokebai, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngeremlengui aki mesubed er a Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, Ucherutechei Faik Elbelau, Uchelbil Francisca Ilolang Remengesau, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Uodelchad Pascuana Suei, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim. A ileakl el subed a mo er a Ilong Udui, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ilemelong Kebui, e olengit me mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngatpang aki mesubed er a Rubeang Hiromi Nabeyama, me a Dirrengedechel Korang Ngirablekuu, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim. Imeliik aki mesubed er a Ubai Mateo Rudimch, me a Dilubai Edna Raymond, me mosubed er a rebek el chedad er a Uchelbang e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Melachelbeluu me a Obaklubil Rikl, me mosubed er a rechedad er a Chelilai e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Wilhelm Rengiil, rengelekel a Alberta Rechirei, rengelekel a Siang Yuchi, rengelekel a Kelbil Siprit, Brenda Ngirmeriil me a rengelekel, Augusta Rengiil, me a rengelekel a Tmat Ketimulch, me a rengelekel a Idesiar Techur, me a rengelekel a Iblai Kladik, me a rengelekel a Ongesii Techur, me a rengelekel a Rolmii Obak, me mkasbesubed el dekauchad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Rebluud Marino Rechesengel, me a Ebil Hermana Umetaro, Dirrechelui Katsumi Erungel, me a Mercy Kiuluul, er a Ngermedengir, e olengit me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el subed a mo er a Kerrok Kuie Anastasio, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim. Aki dirrek el mesubed er a Erbai Demei Obak, me mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbadel a Governor Brownie Simer, me a rengelekel a mle Ebil Rechiungl Yosko Ngiratumerang, er a Dorsia Ikertang, Uchellas Ngiratumerang, Livan Ngiratumerang, me a rebebil er tir. Me a rengelekel a Meresbang Oiterong, er a Katsumi Taima me a rengelekel. Rengelekel a Mitsur Oiterong, er a Bechekeldil Eva Kiota, me a Madrainglai Emellakl Oiterong, me mosubed er a rengeleked, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Secharaimul Yosua Blesam, me a Dil Secharaimul Fuana N. Takataro, me mosubed er a rengelekel a mle Secharaimul Ngiriou, me a rebek el chedad, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Derbai, er a Rengechel Simon Derbai, Rurcherudel Ngirchebab Rengchol, Chelid Kasuyuki Rengchol, Chioko Derbai me a rengelekel, Serina Mamis me a rengelekel, rengelekel a Satski Derbai, Dirrengulbai Sariang Tmatk, Rikel N. Takataro, Medangeliang N. Reklai, Diratmendelang Damiana Sungino, Julia R. Kime, Diramtuker Tilde E. Isak, Hailey Cheriich, Salong Kailang, me a Marcelino Olkeriil, me a Legislator Kolas Cheriich, me mkasbesubed e mei me dechelmengii a Uchelbil er a Kumer, Senna Asuma, me a rengelekel. Ngiwal, aki mesubed er a rengelekel a Modekngei Elkang, er a Mistika O. Pedro, me a Lorenza Olkeriil, me a rebebil er tir, e olengit me mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok, e a tokubets el sbedam a mo er a Reklai Rafael Bao Ngirmang, me a Ebil Reklai Mitsko Walter, e olengit me mosubed er a rechedad, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er a Ngiroirem Sam Yoyo Masang, me a rebebil er ngii, me mkasbesubed el dekauchad, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Irrai, e aki mesubed er a Yosie Dileon, me a rengelekel, er a Maria Chiokai, me a rebebil er ngii. Omelngot Kiku Ngirngesang, me a rengelekel, me a Sieko Daniel me a rengelekel, e olengit me mkasbesubed e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ulengchong Spoons Takada, me a Dirrukebei Idub Siksei, Bedul Meluat Telei, me mosubed er a rebek el ngalek me a rechedad, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Uodelchad er Melkii Rena Iluches, me a Techedib Kalistus Reksid, me a rebebil er kemiu, e olengit me mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oikull, aki mesubed er a Ngiraitei Doctor Victor Yano, me a Dirraurak Mechelin Sasato, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngermid, e aki mesubed er a rengelekel a Mdachel Debelbot, er a Dirrauchelngel Losau Skilang, me mosubed er a rengelekel a Sor Ikeda, me a rengelekel a mle Uodelchad Merkii Mongami, er a Melatk Dorin Ongelungel me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Tumarang Imesei, er a Emi me a rebebil er ngii, me a rengelekel a mle Dingelius Uremakl Debelbot, er a Armstrong me a rebebil er ngii, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Chebas Iob Ililau, er a Iechad er Chemai Elia Iob, me a rengelekel a Satski, me a rengelekel a mle Dildingelius Erika Ngirausui, e olengit me mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Uodelchad Benged Sechuas, er a Remeliik Uchel Sechuas, me a Sendi Sechuas, me a rebebil er tir, me mkasbesubed e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Madelderar Kerai Ngirorachel, me mosubed er a rengelekel a Ulang Tengoll, me a rengelekel a Imeong, me a rengelekel a Temael, me a rengelekel a Ebil Ngirorachel, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ebil er a Idung Adolf Demei, me a Dilibedul Sabet Rivera, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Iechad er a Derbei Ignatius Ngirmeriil, me a Diliechad Judy Ngirmeriil, me mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ongeroul Ialab, er a Dildingelius Brengs Adelbai, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Mengesebuch Ialab, er a Doctor Francisca Y. Sualadaob, mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Roisingang Ialab, me a rengelekel a Mereb Eruang, e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Tulik Remeliik Ngchar, me a Ebil Tulik Deol Ngchar, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebil Rechiungl Berenges Taurengel, er a Ebil Rechiungl Doctor Ulai Otobed me a rengelekel, rengelekel a Hiroko Otobed, Lydia Otobed me a rengelekel, Sikebik O. Masters me a rengelekel, me a Lormans Otobed me a rengelekel. E olengit er a rengelekel a mle Uong Demei Otobed, er a Delegate Lee Otobed, Legislator Carlos Otobed, Ngei Otobed, me a Edumail Otobed, mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebil Rechiungl Uchelbil Ollaol, er a Ebil Chebas Batildes Ollaol me a rengelekel, Douglas Ueki me a rengelekel, Chebas Paul Ueki me a rengelekel, me a rengelekel a mle Chebas Minami Ueki, er a Joy Ueki, Valentin Ueki, Jan Ueki, Omdasu Ueki, me a Roslyn Ueki, me a rebebil er tir. Me a rengelekel a mle Rechiungl Doctor Minoru Ueki, er a Dirrachelong Isikl Kiramur, Kosuye Ueki, me a Junior Ueki, me a rebebil er tir, me mkasbesubed e mei me dechachelim. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rechiungl Ngiraingas Oiterong, er a Uchelbil er a Kumer Senna Asuma me a rengelekel, Mial Baskasio Oiterong me a rengelekel, me a rengelekel a mle Dingelius Isaias Oiterong me a rengelekel, Evelyn O. Adelbai me a rengelekel, Agnes Rebetu Besong, Celine O. Andres me a rengelekel, Gregorio Korint Oiterong me a rengelekel, Jerome Oiterong me a rengelekel, me a Tony Oiterong me a rengelekel, me mkasbesubed el ochad me a rengelekiu, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebil Rechiungl Chetor Ngiromtilou, er a Dildingelius Omecherol Simer me a rengelekel, me a rengelekel a Ngemaes, er a Doctor Deborah M. Madison, Maria Ngemaes, O'Brien Ngemaes, me a Clinton Ngemaes, mei me kim chachelim. Me a rengelekel a Clarence Ngemaes, er a Sheila Ngemaes, Simerngos Ngemaes, me a Orkid Ngemaes. Me a rengelekel a Kelulau Ngemaes, er a Osis Mereng, me a rebebil er ngii, mei me dechachelim. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Omtilou O. Kumangai, er a Wilma Kumangai, me a Victor Kumangai, me a rebebil er tir, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Alfonso Oiterong, er a Grace O. Erungel, me a rengelekel, me a rengelekel a mle Omikbil Elma Oiterong, er a Ator, Ashley, Berta, Blaiong, me a Pankin Oiterong, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Blaiong Oiterong, er a James Oiterong, me a rengelekel, e olengit me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerkesoaol aki mesubed er a rengelekel a Masaye Demei, er a Dexter Temengil, me a rebebil er ngii, rengelekel a Gilbert Demei, er a Ulai Demei, me a rebebil er ngii, rengelekel a Richard Demei, rengelekel a Festus Demei, me a rengelekel a Walter Demei, mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el sbedel a Mial Baskasio Oiterong, a mo er a Olikorkesoaol Doctor Stevenson Kuartei, me a chuodel chad, e olengit me mosubed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, e aki tokubets el mesubed er a rengelekel a Kesoaol Techitong, el ngar er ngii a rengelekel a Tamae Mersai, er a Rosemary M. Olkeriil, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Tatsuo Adachi, er a Dirraidung Sandy Toribiong, me a Ngiracherangel Satoru Adachi, me a rebebil er tir. Mkasbesubed e moutekangel el mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Kabrina T. Idip me a rengelekel, e olengit me mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirrainglai Olkeriil, er a Uchel Felix Minor, me a Esta Demei, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiromisaol Mad, er a Imengel Sasao, me a Oteloi M. Timarong, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er a rengelekel a Chederkeroi Jacinto Isechal, er a Iechadribukel Kioni Isechal, me a Ebil Rebechong Joyce Sali, me a rebebil er tir, me a rengelekel a mle Chederkeroi Kokichi Ingas. Aki dirrek el mesubed er a Sbesungel Teruo Nobuo, Ngikleb Alfonso Kumangai, me a Rengul Beluu Robert Smul, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngirongor Doroteo Nakata, me mosubed er a rebek el chedad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek dirrek el mesubed er a Olikor Ngirirs, Dominic Sengebau, me mosubed er a rebek el chedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeaur, aki mesubed er a Dilkemur Clara Otong, me a rengelekel e olengit me mei me dechelim er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me a lengar er ngii a rechedemam el mlo diak el medung a ngklir, e lak bo lemekngit a rengmiu, e moutekangel el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Mada kom kmal mesulang, e di dekausing er sel sils er a kemeldiil el May 15, 2026. Signed, Abbas Paul Ueki. Subed er a kemeldiil me a cheldecheduch. Tia subed el oltobed er ngii a Iechad er a Chemai Elia Iobech, Rengechel Simon Derbai, Rengul er a Mechuang William Ngiraikelau, Iechad er a Teluang Simeon Eberdong, Obechad Ismael Sungino, Ngirarois Francis Kib, Mial Bascasio Oiterong, Obak er a Debkar Clarence Kitalong, Adelbai er a Tang Allen Sid, Oilal Job Kikuo, Wilson Ngirausui, me a Recheriu er Ekemur Ililau, el mesubed er a secherel a Kennard Sugiyama, el ngelekel a ta er kid er a Uchelbil er a Kumer, Senna Asuma, me a Edwin Sugiyama. Me ngka el ta er kid a mlo smecher er se er a April 28, 2026. E a kemeldiil me a cheldecheduch a mla mo terrekokl el mo er ngii er a ongeim el ureor, Friday, May 15, 2026. Me ng mo tuobed er a morgue el mo er a Sacred Heart Church, e ng ngar er ngii a misang er a 8 el klok, e a uriul e ng lmuut el mo er a funeral home e mengemeldiil el mo sueleb. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam, me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Me a Oreor aki mesubed er a Ibedul me a Bilung Gloria Salii. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirraingeaol el Telatk Fritz, er a Adelbai er a Kesoaol Harry Fritz, Mirair Yuriko Materne, me a Dirradelkong Waisang Mariur, mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirrachur Mekoll, er a Doctor Isau Mekoll. Aki dirrek el olengit er a Ngiraitei Norbert Yano, Roman Yano, Senator Salvador Tellames, Senator Hokkons Baules, me a Tmiku Grace Yano, me mosubed er a rengalek er a Milong, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngetechedong, er a Dirremeang Damiana Sungino, me a Deratmendarang Roland Tangelbad, me mosubed er a rechedad. Aki dirrek el mesubed er a Sechelong Sano Sebal, me a Dilsechelong Gloria Kikuo, me mosubed er a rengelekel a mle Sechelong a Natanio Kikuo, me a rengelekel a Silvia Tangelbad, me a rebek el chedad, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Uriik Sebal, me a rengelekel a Kimio Marumoto, er a Emilia Recheked, me a Kolomba, me a rengelekel a Hideko, me a Isaias Ngirailemesang, me mkasbesubed el bek el chad, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngerchemai aki mesubed er a rengelekel a Ourad Juneo, er a Johannes Juneo, me a Keldait Rengulbai, me a rengelekel a Besechel Iobech, er a Iechad er a Chemai Elia Iobech, Alfonsa Ngirabelau, Amos me a Annelise Emiliano, Viola Termeteet, Nora Matikei, Wilson me a Jamie, me a rengelekel a Ibau Oiterong, er a Uchelbil er a Kumer Senna Asuma, Mial Bascasio Oiterong, Dirraiebukl Agnes Rebetuu Besong, Evelyn O. Adelbai, Gregorio Oiterong, Dirratelbadel Celine Andres, Jerome Oiterong, Tony Oiterong, me a Amado Oiterong, me a rengelekir. Me a rengelekel a Sumang, er a Dirraklang Caroline Skebong, Sandra Pierantozzi, Idesong, me a Ader Sumang, me a rengelekel a Rafaela, me a Naomi, me a Isabela Sumang, er a Adelbai er a Tang Allen Sid, Adelbai er a Irikl Glenn Sid, Samuel Sanders, Delegate Mengkur Rechelulk, Ngiraloi Rechelulk, Carmela Rechelulk, Tulik Beck, Sayuri Marumoto, Gustav Sali, Klitang Nabors, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Sakai Ngirokebai, me a ochedal er a Katsumi Ngirokebai, me a rebebil er kemiu, me mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Rengelekel a Rechesengel er a Enisia Kenti, Rebluud Marino Rechesengel, me a Enland, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Ubad er a Aki Mae, mosubed er a rebebil er kemiu. Ngelekel a Cherchar, er a Adelbai er a Ngeldech, Edebetei Cherchar. Rengelekel a Kikuo Remeskang, er a Senator Rukebai Kikuo Inabo, Oilal Job Kikuo, Matahari Kikuo, Mariana Kikuo, Ahas Kikuo, Manna Kikuo, me a Soledad Kikuo, mei me mkasbesubed el rokui e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Obechad Ismael Sungino a mesubed er a Obechad el Dil Miriam Etumai, me mosubed er a rebek el ngalek er a Okelang, me a rengelekel a Ilong Isaol, me a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Asiau, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Cheberdong Rubasech, er a Albert, Joshua, Paulus, Ramona, Rechuld, me a Ngiratecheboet, me mkasbesubed el bek el chad, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Dirrakerkur Nona Lui, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Dirratnger Rose Mesubed. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Bedor, er a Tosie Keldermans, me a Akiko Sugiyama, me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki mesubed er kau el Chesbangel, me a chuodel chad er a Ngerkebesang, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim. Tokubets el subed a mo er a Esther Kosiba, me mei kau me a rengelekem er a Alfonsa Kosiba, me a Balin Ngiraingas, me a rebebil er tir, me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai aki mesubed er a rengalek er a Chesbong, er a Iechad er Teluang Simeon Eberdong, Blitang Yoichi Singeo, Balang Hulang Wong, Toyoko Singeo, Rumi Reklai, Naemi me a Uchelsias Shalom Etpison, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Chesau, rengelekel a Kerengel Tesei, rengelekel a Hinako Takao, er a Kalins Takao, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Rengelekel a Ngetuai, er a Rose Telmang, mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Sibong, er a Elsie Tellei, me a rebebil er ngii. Rengelekel a Benged, er a Madrangtuul, Seichi, me a Veronica, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Eichi, er a Sydney, me a Dana, me a rengelekel a Delmel, me a rengelekel a Mary Moded, me a rengelekel a Masae Tanaka. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Telmetang Ililau, er a Recheriu er a Chemur, Teresa, Omisarang Ngiraked, Alfred Adelbai, Theophilus, Melanie, Malsol, Royce, Iobech, me a Omlei. Me a rengelekel a Ngiraitei, er a Obechad el Tebechel Stomu, Kiku Mochimaru, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, me mkasbesubed el bek el chad me a rengalek er a Tetei, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Smesang er a Chetuau, er a Adelaine me a Sandra. Tirka el rubak a dirrek el mesubed er a Simako Teriong, Veronica, Mistika Ngiraklang, Marcelino Augustin, me a Dixie Techur, me mosubed er a rengelekel a Belbult, Midol me a Marcelus, Antonio Techur, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Uai Daniel Skebong, me mosubed er a rebebil er kau, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik, aki mesubed er a Rengechel Simon Derbai, Dirrengechel Augustina Eluel, rengelekel a Rois, er a Chioko Dukor, Marcelino Olkeriil, Serenia Derbai Mamis, me a rengelekel a Satski Dukor, rengelekel a Ngirturong, er a Dirrengulbai Sariang, Rikel Takataro, Medengeliang Reklai, rengelekel a Ngirur, er a Chelid Suki Rengchol, Rurudel Ngirchebab Rengchol, me a rengelekel a Cheriich, er a Bereng Sialab, me a rebebil er tir, Hailey Cheriich, Dirrametuker Tilde Isak, Nicholas Cheriich, me a rengelekel a Kailang, er a Salong Kailang, me a rebebil er ngii. Aki dirrek el mesubed er a Dorsia Ngiratumerang, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirauau, Jesse Joseph, me a Uchel Demei Obak, me msbedii a Oderai Mariko Joseph, me a rengelekel a Ulong, me a rebek el chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A Ngatpang, aki mesubed er a rengelekel a Victoria Ngiraremiang, er a Siles Ngiraremiang, me a James Ngiraremiang, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu e dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iterong, er a Tony Ngirngeterang, me a rengelekel a Martin Blodak, me a rengelekel a Niko, me a Michael Blodak. Me a Ngeremlengui, aki mesubed er a Renguul er a Mechuang William Ngiraikelau, Sisinia Osima, me a Dilrenglod Rosania Ngiraikelau, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad. Aki dirrek el mesubed er a Diakon Rengiil Medalarak, me mei me dechachelim. Aki dirrek el mesubed er a Rou Betiei Kei Ialab, me mosubed er a rebebil er kau, me mei me dechachelim. A Ngardmau, aki mesubed er a Masubed Kel, me a Iechad Kel, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngaraard, aki mesubed er a Ngirarois Francis Kib, me a Ebil er a Rois Mihaina Kodeb, Ngirairung Isak Soaladaob, me a Ebil er a Irung Elizabeth Kebekol, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim er tia el el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirailab Ricky Ngiraked, me mosubed er a rengelekel a Atsko Ngirmekur, e mei me dechelim e dekaingeseu. A Ngkeklau aki mesubed er a rengelekel a Hideko Rasus me a Clara Ngirailemesang, me mosubed er a rengelekel a Isaias Ngirailemesang, e mei me dechelim. Me a Ngerchelong aki mesubed er a Uongeretei Matias Erbai, me a Ngiraureked Jack Renguul, me a Eol Marhens Maderengchar, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rechucher Ngiraiobei, er a Ebil Ralei Maria Rechucher, Albina Timarong, Faustina Meruk, Telngai Ialab, me a rengelekel a Emmanuel, er a Helen Emmanuel me a rebebil er ngii, me a Mina Saiske, me mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Me a Ngcheangel aki mesubed er a rengelekel a Ebil Ngiraked, er a Ngiraitaoch Ngirailab Ricky, Governor Richard, Rina Ngiraked, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim. A Beliliou aki mesubed er a Uodelchad Satski Florencio, me a Iechad, me mosubed er a rebek el dekauchad e mei me dechelim e dekaingeseu. A belsechel a kemeldiil me a cheldecheduch a mo er ngii er a Friday, May 15, 2026, el mo er ngii er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a Irrai, er a 9 el klok er a tutau el mo sueleb e mochu er a olekull. Me kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Tia el mulerrenges er ngii a subed er a kemeldiil e cheldecheduch er a Kennard Teruya Sugiyama, el ngelekel a Uchelbil er a Kumer, Senna Asuma, el mo er ngii er a tutau er a ongeim el ureor, May 15, 2026. Signed, Iechad er a Chemai Elia Iobech, Renguul er a Mechuang William Ngiraikelau, Obechad Ismael Sungino, Rengechel Simon Derbai, Iechad er Teluang Simeon Oberdong. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. President Trump slams Iran's response. I'm Carmen Roberts, Fox News. The president posted on social media a short time ago that he read the response to a U.S. peace proposal from Iran's so-called representatives, and he called it totally unacceptable. The world is waiting to see whether diplomacy can stop a wider Middle East war as tensions remain dangerously high. Fox's Alex Hogan has more from the White House. Today, Iranian state media claimed that Iran has sent its response through a Pakistani mediator amid efforts to secure a deal. Secretary of State Marco Rubio and presidential envoy Steve Witkoff met with Qatar's prime minister and minister of foreign affairs in Miami. And President Trump also posted earlier on social media slamming Iran and his predecessors. Writing this in part, quote, "Iran has been playing games with the United States and the rest of the world for 47 years. Delay, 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 and then finally hit pay dirt when Barack Hussein Obama became president." He went on to write, "He was a disaster as our leader, but not as bad as sleepy Joe Biden." Democratic Senator Cory Booker told NBC's Meet the Press today the president has no way out of the war and blasted the conflict's American death toll, soaring cost, and impact on energy prices. U.S. military says it's recovered the remains of a U.S. Army soldier who went missing a week ago during military exercises in Morocco. The remains recovered from the Atlantic Ocean are those of First Lieutenant Kendrick Lamont Key Jr. Teams are still searching for a second missing soldier. He and the other soldier believed to have fallen off a cliff during an off-duty recreational hike. And President Putin of Russia says he believes the war with Ukraine might not last much longer. He made those remarks yesterday in Red Square after the Victory Day parade. That annual parade usually commemorates the end of World War II, but Putin used his speech to justify his war in Ukraine and denounce NATO, saying victory has always been and will be ours. Fox's Stephanie Bennett. America's listening to Fox News. U.S. crude closed lower Friday at 94.42 a barrel on hopes of a renewed peace talks between U.S. and Iran. And National Economic Council Director Kevin Hassett told Fox Business that oil prices will drop quickly once the Strait of Hormuz reopens. There's a little bit of a time lag from that. We've got to get the boats to move from the Persian Gulf to especially Asia, where jet fuel prices are so high, and that can take a month or two. But once, you know, basically the gusher opens, then we expect that oil prices could drop relatively quickly and certainly ahead of the election. And gas prices dipped for a third straight day. AAA says the national average fell to $4.52 a gallon, 37 cents higher, though, than a month ago. Passengers on the cruise ship with cases of hantavirus are now bound for their native nations to be observed for symptoms. More than 140 passengers aboard the MV Hondius, including 17 Americans, will recover from any symptoms in their home countries. While hantavirus can be fatal, at least three people who were on the ship died. University of Minnesota infectious disease expert Dr. Michael Osterholm said it can be managed by asking twice a day, "Are you experiencing any kind of a fever?" And then take the temperature. "Do you have any symptoms?" If somebody is identified right at that point, you can put basically an N95 mask on and stop all transmission. Dr. Osterholm appeared on ABC's This Week. Hantavirus is not easily spread person to person. Gurnal Scott, Fox News. And the Washington Wizards win the NBA draft lottery, giving them the chance to make the first number one overall pick in the NBA draft on June 23rd. The past three seasons have been the worst in the franchise's 65-year history. Utah gets to make the number two pick. Memphis gets number three, and Chicago will go fourth.